Hey there! Hi kids! Today we're gonna celebrate the Father's Day. But I'm gonna teach you how to call your father. You not call your father father, because father is too formal. You can say dad or daddy. Look at that. Dad or daddy. Eu vou explicar para você em português. Dad and daddy são as formas carinhosas de se chamar o papai. Assim como mother, você chama de mommy, grandmother, você chama de grandma, grandfather, você chama de grandpa. Então, father, você vai chamar de dad ou daddy. Now, we're gonna decorate a tie. A tie. Tie. Look at that. I'm gonna decorate my ties with those two pens. Mas você pode colocar o que você quiser, ok? Glitter, pencil chips, ok? You can do whatever you want. Você pode decorar com glitter, com cola, com raspas de lápis, com o que você tiver em casa, ou você pode só pintar. Pode pintar de uma cor só, pode pintar tudo colorido. Just one color, all colorful, ok? Let's do it! Ok, I'm done. Now, I'm gonna cut, ok? And then, I'm gonna make a letter to my father. I love you . Okay, and then I'm gonna glue here. Okay, it's fun, isn't it? Now say bye-bye to me. Bye-bye. I see you soon.